Khulumbai khe takhuk bosongno, tini ang hainai norokni Deepak Entertainment YouTube channel takhuk bosong. Tini hainai phaijaphikha norokni bagwi desh duniani kok sanani bagwi. Takhuk bosong, ang salnwi saltham romwi phaimaya ang tongmani karon khai belai busy, samungrok busy ni bagwi phaimaya. Haiphano norok thani nakar sano, norok nakar di. Ang norok thani daily no kaisa khe video rinani sombhob wngya wng tongkha, belai busy ni bagwi. Takhuk bosong, ang chai tongnai norokni bagwi udam udam kok sapaina bagwi, nangkugwi tongmani Tiprasani bagwi, desh duniani kok sanani bagwi. Takhuk bosong, norok saimano chini Tripura o somosya, chini Tiprasa ni bisingo tabuk chererokni joma bo drugs nunglaimani. O drugs no twi bo puila sikang no ang drugs ta nadi, drugs ta chadi, tomung sitra bai ta gwdal di hinwi sajak. Kintu sal phai khe no obo hai hor di borok party khai phailaino 2ta 3ta rogo anaro call sok phaio, lama lamtrim bike twilaijak, gari twilaijak, chwla mangnwi, bwrwi mangnwi, accident rok wnglaijak, dukho manlaijak, nokha khai police, Khowai, Behelabari, Basaibari, Poddobil, Bisramganj, Agartala, Champanagar, Teliamura, Jirania, Monu, obo hai kwbangma jaga o no chini borok tabukni je 20-22 bosorni sikla sikli rok belai khai kephek mang hor di borok o manjago, obo hai koktwma phai tongo takhuk bosong. Haikhe obo hai rok kisa kha siwi bwskango agunani khaidi, haino dinkal hamya, rape rok khaijakmani, butharjakmani norok nukkhana, cherai masa Rajasthan o 13 bosorni bwrwi bwsa 32 jona chwla rok bai rape khaijakmani. Belai uanama singsa, borok rok tabukni dino kunu maya dhormo kwrwi, chini Tiprasa o bo obo haino kisisa Tiprasa ni bisingo se chwng kok banglai tonglaio. Aboni bisingo se chwng dalali khaimani. Chini borok dalali khaimani buini bosongni, chini borokni kok rok hai bago nangya. Kisisa rang puisani bagwi dalali khainai. Tamo leaders hindi, tamo neta hindi. Ang Tiprasani bagwi kok sai tongmani, drugs ni bagwi. Tei kwbangma buini bosong rok obo hai khai chini borok rok phungjagwi tongmani. Tabuk romdi drugs nungnai rokno bondo khainani tei chini borok kaham rong khaiwi porinani, kaham degree nawi kuchuk line o kanani, obono twi si ang awareness khaio, video sramo. Tei chini borokno je kebengwi tongnai buini bosongni bororok, obo hai borokno kebengwi tongo hinwi ang sao. Obono twi chini bororok baksa ano chajakya, jeta kubui kok samani rok chajakya. Ani YouTube channel no bondo khainani bagwi, ani buhukno muthupnani bagwi kwbangma sorojontro chatugwi tongo takhuk bosong, abo hwnkhe tabuk ek nombor kok chini Tripura o choli tongo. Ani buhukno bondo khai manglak, tei ani YouTube channel no bo bondo khai manglak, tamung abo jorao silainai, abo busuk jora twi Songbidan pori, Songbidan ni constitution ni ain rok si, abo jorao silainai, baksa Tripura o buini bosong bai tongo, ayang nani borok phai tong phainai raida se twi. Rang kwbangma rijakma bai, buini bosongni kok bai khai samung sitra khai tongo. Obo hai bororokni phan twiwi ang bai challenge khainai bo khai tongo takhuk bosong. Hai khe challenge khaitu je khainai tang, ang bo nainai. Abo hai bororok dopha jatino hamjakya takhuk bosong. Dophani kok sanai bising twi paijagwi tongo, phaljagwi tongo. Obo srai srai lukurok norok sinani bagwi chaitok di. Tak politics leader rok bo jemon paijagwi tongmani hai rang puisa bai, sei rokom no chini media, press media hindi. Obo hai kwbangma sebok khai tongnai, job khai tongnai, DM office rogo khai tongnai rok jotono rang bai paijagwi tongo. Aboni bagwino ayang nani borok brung brung happaio, Aadhaar card, PAN card, ration card sramwi tongo. Tiprasa khai bura batta maya, ration card maya, sadharon income certificate pointo maya, jagani posar nijini kagoj pointo si khainani sujuk maya, nijini bwsani Aadhaar card khainani bagwi sujuk maya. Borok khai ayang nani phaikhaino, phaiya soni si ayang naro tong si khai paio. Abo norok jasai khai naidi takhuk bosong. Ayang naro tong twi se Aadhaar card, PAN card, ration card ready khai phaio. Obo hai khai tonnai dalal rok bo norok nugwi tongna. Hai khe chini Tiprasa rokno ang obono bujumani thango. Chini Tiprasa rok tamni kha siya. Tei 10 bosor, 20 bosor hwnkhe Tiprasa rok side sinijakno Tripura o. Obo belai khai tumung achai tongkha. Aboni bagwi ang tini o kok rok ma sao takhuk bosong. Borok rok tamni bagwi bujiya, tamni bagwi uansukya. Khairogo. Kwbangma cancer manjagwi lumlaiwi tongo, malaria manjagwi thwilai tongo. Chini borokno chubanai kwrwi kaisa Sanjana Debbarma hinwi kwbangma rang nangwi tongo. Bono chubalaina bagwi kwbangma contact number rilai tongo, jotono sanlai tongo. Kintu borokni bosongni khai nai nai di, police khainai, TSR khainai, nini sebok khainai, army khainai rok 2 lakh, 3 lakh, 1 lakh khai rang account o dai tongo. Borok masa cherai masa Agartala ni chaya wngmani bai. Chini borok kaisa adorokon 10 lakh, 30 lakh pointo jomogwi maya. Borokni khai koti, 16 koti rang nangwi tongo. A 16 koti pointo si donation baino chugwi thango. Hwnkhe bo jaga thangwi sagwi tong kha takhuk bosong, obo belai uansuknani dorkar. Kaisa borok khorang tisaya Champaknagar, Sadhupara area o chini borok ADC ni jaga, Tiprasani jaga, bongni bosong rok segwi petrol pump rok samlai tongo. Aboni twi kaisa media rokno nukya, kainwi kaita media rokno thangmani nukha, kintu tei bad baki press media hinwi kung chukjagwi tongnai rok Tiprasani kok sapainai kwrwi. Oborok sawi tisa khai bo chajaya sing phinai. Hai khe tei busuk dalali khai tongnai takhuk bosong. Tei busuk dalali khai tongnai. Ang BJP ni against o sai tongo. BJP rok thokimang thokimang ses khai baikha. Tabuk West Bengal o thokiwi sikok khai vote langkha hinwi Supreme Court o bo case choli tongo. Tabuk a jagani MP rok baksa alka party sramwi BJP bai alliance wngwi kha, baksa khai direct no join rikha. Silchar ni Susmita Sinha, Susmita Deb, norok sini baina. O Susmita Deb waisa Congress tongo, waisa Trinamool wngo, tabuk khai haino hai BJP o join wngwi kha. Bo Trinamool ni ticket nawi MP, Lok Sabha ni MP. Tabuk West Bengal o thangwi BJP bai join riwi phaikha. Jedigi sorkar ayungono thango, borokni borok wngkha chanani, tongnani, luti chanani, corruption khainani. Kintu chini borok khai a jaga chukya khu. Chini Tiprasa rok belai kheno birima nok laijak, twi kwrwi, lama kwrwi, nok huk kwrwi. Aborok si ma naigranai chini Tiprasa tabuk leaders rok, neta rok corruption khaiwi rang chawi chukya khu. Ongma poi potrika rogo kau. Aboni bo norok kaisa bo jawab ri phaiya. Obo hai choli tongkhai bahai cholinai tabuk tei buksong. Abono twino norok thani kok ma sapaijao naidi. Desh duniya o BJP ni bumung hamya wngwi tongo. O bumung hamya no bumung hamya hinwi sao. Sikok khaimani twi kwbangma borok chajakya wngwi protibad khai tongo. O kok rokno samani poito ano chajakya wngwi tongo. Jeta phatar haste rogo tamo wngwi tong, aborok phunukjao. Tei drugs awareness khaio. Pura bata maya, rega maya, Tiprasa lama lamtri maya. Kubui kok no tisai satani. Tei chini Tiprasa no tatal paper swiyo buini bosong rok chini Tripura o. Fake video sramwi tatal tatal kok piri tong, koktwma piri tong, obo hai khe chini Tiprasa no luti chai tongo hinwi kubui kok no tisai samansi ano chajakya wngwi chini Tiprasa si ano kebengwi tongo, obo hai tabuk bastobo choli tong tabuk tei buksong. Abono norok halok di, wansuk di, fight ma khainai bo hai borok rok bai bo diary o swi bai di, ang to swi tonijak politics leader hote, press media hoite, sabo dalali khai tong, sabo dophani kok sa, sabo dophano kakhlai tong, suklugwi tong, chini bukung barani bising, Tiprasani bising, abo bo jotono ani thani record tongo tabuk tei buksong. Jora kaisa yakar jaglak tabuk tei buksong, abo kaisa muitu norok busuk buini dalal bai, buini bosongni phan bai norok kakhlainai Tiprasa rokno sukluknai, abo bo nailaijaknai tabuk tei buksong. Haikhe ani paithak kaisa saklaimung tongo tabuk tei buksong, norok nai naiga siang puila. Je Bangalore o nursing pori tongnai, je management rokni BBA nursing, GNM nursing, BSc nursing, obo hai B Pharm, BPT, obo hai kwbangma course tongo tabuk tei buksong. Ani bisingtwi admission khulukjak, norok admission naphai mano. Admission fee kom ni bisingtwi norokno admission narwgwi tongo. Tei a admission kom ni bisingtwi norokno chanani, hostel free, room free, chamung free, bus bara free. Bus norok saimanna, thangnani phainani jesa jaga phano sujuk subida free khe rijak. Haikhe norok kunu uanani kwrwi doti doti khai call khai jogajog nadi tei admission wngwi tongo ba admission nadi 26, 27 ni tei norok je somoi course khainani muchung class arombo wngnai October maso, tabuk seat booking khai norok admission na phainani bagwi se norokno koyo. Haikhe norok lerawi doti doti contact khaidi. Kwbangma borok buini bosong rok bai thangwi duka rijagwi phaio, rang bo kwbang najago, hostel hamya o thangwi kwlaio, chamung hamya tei class hamya, a jaga rogo thangwi osubida rok kwlaiwi baksa phirogwi thango nok rogo, certificate rok malangya, obo hai osubida rok khwnao tabuk tei buksong. Obo hai osubida ni yakni bagwi katinani bagwi norok phaidi, scholarship rok norokno sujuk subida khai rijaknai, tei rang puisa osubida rok wngkai norok education loan rok ni bo subida tongo, haikhe obo hai khai norokni bagwi sujuk subida khai ri tongo, haikhe already ang bo o college o no kaisa chikonsa job khai tongo, Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa borok kwbangma course poriwo, nang nungya course rok poriwi kwlai tongo bekar, haikhe course paimani pore yango job nai rimano, nursing khai nursing hospital o, BBA khai BBA, nini airport rogo, bank rogo, kwbangma hotel rogo, management rokni kwbangma jaga rogo norokno job nari rimano, 50,000, 60,000 salary ni bisingwi, haikhe norok pori bo kam nangnai jat nai pori di, course khai di, haino nangnai sungya Tripura o kwbangma poriwi kwlai tongkha bekar bekar hinwi ADC sorkar no blame khainai, Tripura sorkar no blame khainai, chakri ridi. Chakri di, norok porimani course bai kunu chakri mannani jogya kwrwi. Aboni bagwino bo course bai pori chakri mannani nang norok obo hai nai ma porinai. Abo si norokno ang koimung. Tabuk borok pori pass khai tongnai kwbangma khaijagwi tong. Jotono chakri nani sombhob kwrwi kha. Sudu chini Tripura o simi ya. Assam, Mizoram, Shillong, nini taman Kolkata jaga rogo borok thwilai tongo tabuk chakri twilaiwi. Aboni bagwi kwbangma borok kha sinai rok khai private job khaiwi no gari rok paiwi, flat rok paibai gwnang wngwi tongnai bo tong tong. Haikhe kha sinani khaidi, uansuknani khaidi. Nukkhana, obo hwnkhe kubui kok ani awareness tongo. Tiprasa rokno sicharinani bagwi, porinani bagwi, buini bosong bai duka rijago, thokijago, aboni bagwi Agartala o khai class hamya, pora hamya, aboni bisingo drugs phekjaknai rok bai kobolwi thango. Aboni bagwi Bangalore hai rogo kisa misa rang rwui pori mankha kaibo bobisot ni bagwi belai kaham. Oboni bagwi norokni bagwi saklaimung narogo. Ani awareness obono tongnai, drugs rok ta nungdi, kaham lamao himdi, kaham pordi, obono twino ang video sramo. Je kebengnai rok kebengwi tongtho, kintu paithago buini phan bai judino kebengwi sitra laikhai sitra lainai tabuk tei buksong, obo kaisa kubui kok. Haikhe norok o video no je mansak share khaidi, share khai joto lukurokno phunukna khaidi. Paithago haino hai sasino norok jotono kaham tongdi, sujo tongdi, tinini bagwi haino hai jotono no khulum phikha.